Āṭānāṭiya suttaṃ. Appasandikkhi nāthassa sāsane sādhu sammati amanussāhi sandikkhi tadāgabbhi sakkaccapi parisānaṃ sattassānaṃ hitāya sakko. Yanti siri mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa nāmatthu cakkhumantassa sirīmato cikitthappissa nāmatthu sabbabhūtānukampino vessabhussassa nāmatthu nhātakassa tapassī nāmatthu kakusandhassa mārasenā pamaddino. Koṇāgamanassa nāmatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa nāmatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa nāmatthu saccapputtassa sirīmato yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Yesāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etasiññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā sabbe dasabalūpetā vessārisīhupāgatā sabbe te parijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā brahmacakkaṃ pavattati loke appaṭivattiyaṃ. Upetabuddhadhammehi 18 jināyakā paṭiccalakkhaṇūpetāsītānubyañjanādharā. Brahmābhabbāya suppabhā sabbe te munikuñjarā buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahappabhā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ mahībandhu mahagatibandhu mahessassa saraṇā ca hitesino sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā tesāhaṃ sirasā bhāvaye vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santigatā tuvaṃ tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogo vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu sogo rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ.